Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay naggapu ka manan di tatirsinan ni kumarim akwanang. Awam ngarod ginatang mau. Ay inaklaang mat nakisarsarita. Ay, day tati paglaingan nyo a babae. Ti makimaritis. Ay uray, tasaan kami mat nga agparparbo iti sarita. Naa. Jela ang matpudno ti tangtang-abon may. Anya ngay manan ti baro at tinangtang abyaw. Kwa, aging ginura damari ko anang kan marituyang. Ha? Apay ngay? Ay saan mo't nga minan nga agbayad ni marituyang iti utang na. Ay awan siguro't pagbayad na Tawan mo't trabaho ni pare Badong. Awan mo't mula da. Tani, awan mo't tudo. Kwarog, agbayad ka man iti utang mau. Ni kagawad, Mike. Nagpigisamat ti panang ibagana. Nakababain ka dagiti makangag. Kasanaw, di ka malagbayad doon. Saan ko nga inutang tilakok ijay ili Nagbayad akto ka din wad na kwartak. Inakpagpasada. Ay, unay kayo namang ngutang aya. Nagdiwad kayo ngagbayad. Pumanawak man lang ngayon. Nagriyaw tumaninday tabak. Oy, Kwarog, agsubli ka. Kasasaw ka. Kasaum day tapadirmaw. Iriyaw na kitda, hindi pa nagsingir na. Awang babain na. Kapilitan alumabasak di tatirsina ni Marikwanang. Agsingir tuman nga. Oy, marituyang. Saan ka nga agarudo ka lumabas? Umay ka agbayad iti utang mo. Ay, intun maminsanon maray, at dapay papanak. Kan may sa awan pa'y kwarta kita. Naglaing kayo nga umutang. Ngam nagrigat kayo asingiran. Ay, unay kayon. Aglako kayo man mo, tasyak ti umutang iti lako yaw. Ay, kwa maray, inakadis kitar iti pagbayad ko. Takababain mo't kun ka. Rumbag laang agbayad kayo. Kari kayo kare. Ngam itayab mo ti kalay. Ay namaray, umayak to agbayad, apaman nga da kwarta. Ay, unay katingiwat ni Marikwanang nga agsingay. Uray ka di ka? Kit nginiwatan na may. Kumarin pa'y. Ay, wun nga raud. Mababainak pa'y itay. Agdiskitar ka man kit di iti pagbayad ta. Tapno saan amang ibabay? Pag diskitara ngay nga tan. Awam mo mo ngagpautang. Ay kat umutang ka pa'y laeng ay ti pagbayad ta. Agbiro ka iti pagutangam. Ay, kapilitan nina. Ang mga no pati sakit bugawan naktumay. Ay, adala ko mapangirimidjuan. Nagalas ti mabugbugkawan gapo iti utang. Saan mo't asigod akas jay day jay kumarin? Mas dawak nga raw. Anya nga tatinaknakan na aya. Taapay ang nagbalin mo't tinakas jay. Ay, saan aday tanaknakan? Sumruhi diya day ta kumarin. Nakarumbuat ka may. Papandam ngay. Nalipatam ka din jay imbagat. Nga da nang imbitar kanyak asigod agayom ko jay. Jay kunam nga imbilin na. Amapan kay jay balay da. Wun, nabayag ijay Amerika day jay. Hay, nalagip nakmag. Imbilin na amapanak kanumot ijay balay na. Ay kating ka nga rod Barang nga day stit said nga arak. Bayamon day tarak. Nasaya atin ano adda kapikan chocolate. Angam no day tad na nga arak. Ay kitalayom May mayat tibang banglongam ti arak. No adda arak nga itad da alam lata. Malawunan. Sigay, inak nga rudal. Sika ka din day tatuyan. Wen gayam, siyak day tawi. Ay na, himbagkan ka taubing pa'y tirupam. Siyak na'y bakitarang kita nay. Nagdakkel mati nagbaliwam gayam. Ay, wen ata ka na yun iti kainaran. Pinayaban ka, taada ngamin nagtutulagan mi kadagiti kakadwa kabalikbayan. Anya nga'y tinagtutulagan nyo ako ng gayam. Mangangay kami iti pasalip iti kinantaan. Dakkel ti maited a premyo akas tulong mi iti mangabak. Dakkel
dakkel ti premyo ko nam. Wan, gayam. Amo ka nalaing ka idi ako manta. Iso analagip ka. Imbag man tanalagip nakpay gayam. Kamanon atawon tinapalabas. Hekat, saan tayo pa'y ba't nga agkabaw, gayam? Agyaman iti panang lagip mo kanyak. Anano mo agayam, mau. At nakadiarak nga intid da. Awan, kapikan gatas ti inteda. Adda inteda nga aramatag kano apagpapintas. Tamakisalipak kanaw itikin nantaan. Anya? Kabailam ka diti makisalay, pitikin ng taan? Ikarigatak tadakkel kano ti iteda premyaw. Bareng makabayad tan iti utang ta. Tapno didak ririawan dita. Ay katlalay ngam nga rod Ikagumaak ti mga bakbadaw. Tapno adda pagbayad kaw kini marikwanang. Sapay ko ma, tagbaligi ka, tuyan. Wan, oray saan asyak ti umuna. Tadalat tamaala ti may kadwa ken may katlaw. Nagsaya atay, dagita abalik bayan. Tamangangay da iti kasta pasalit. Kuna ti gayim kaw, at arigagayan da nga adda kanu ragragsak a maangay. Isaw nga agpasalip da iti kanta. Antay, nalaing kakadimot nga agkanta. Nay, apay anadamag mo dayta. Di nakadipay nang nagkanta. Saan mo tantay? Nagdayang atay saw. Kanayon kamat nagdaydayang ijiban niyaw. Kahit, anya nga iti makunam iti panagdayeng ka. Kaslamat agar-arang nga ukan nantay. Anya nga agar-arang nga uken met ako nam. Ang apay anadamag mo. Nadamag ko taadda maangay apasalip ti kinantan, iji kabangibang a barangay. Asino ti agpasalip? Dagiti kanugonglo, dagiti balikbayan antay. Dakkel to kano ti premyaw. Naswerte nga rod ti mga abak, no kasta. Nalaing kamat ako manta, inteng. Padasem man mat ti makisalip. Ha? Ay, kapitanak, makisalipakit din. Maan ano ngay? Sayang tidakkel a premyo. Asino nga iti makisalip dito'y kabildatan? Jakman amo ka ni Kwarog. Isumot tinang ipadamag kanyak maipapan iti dayta a pasalip. Awan met amok analaing ako manta dito'y kabildatan. Uray siyak nga rod. Asino nga ta tinalaing ako manta? Ta ibaga tayo ang makisalip mat. Ay, agure ka. Mga nokon ko nadala ang mat dayta a pasalip. Kuna ni Kwarog, balikbayan kano dagiti agpasalip. Ay, imbagman, ta iparanod da, ti kinabak nang da. Itan sa magipan nakisalip mo, tuyan. Un ba daw ngamay na. Kaslag nervyusak matang. Ay, saan ka nga nervyos Panunutan, ti dakkel a premyaw. Tapno makabayad ka ako nam. Day tangarod mo ti pampanunutang. Tagibasitin naklaunay ngamin ka ni Marikwanang gapoy ti utang kaw. Malangaraw, agrubot kan. Ta umayak mamay. Tapno at kadwam. Sigay, ingka nga rod ibagakin ni Kwaraw, tadye tricycle na ti pagluganan ta amapan. Wain, may dakan to dagasin di tayo. Tulad na kami man, di takabangibang nga barangay ko araw. Dagasinta, ninanamatuyang, ibalay. Ing kayo kanimit agbuyay ti pasalip. Ay, wine baraw. Yung kami man mo tagbuyak, ninanamatuyang. Ay, uray sak tata. Kaya't kumati mapanagbuya. Kitintayo nga ro din Dagasinta, ninanamatuyang, ibalay. Arigla daw. At dakadwa ka mapanagbuya. Nakisalip ka kumamit kuaraw. Nalaing kamot ako mantakay. Nakababahin tata. Saan mo ta napintas ti busis ka? Payasaan ako na. Mayat to pa ti busis mo. Ha? Abay, nangagnak ka nagkantaya. Way, numabartag ka. Kanayon ka mga ganda. Mayat ti pa nagkankanta. Kanta lang tinabartag day dyan. Kay napan kano nagbuya iti pasalip ti kinantaan ni Kwaraw. Ngam, di pa'y nagawis mit.
Nakaamwam anapan ni Kwarog. Dagiti kakadwa na Ay, uy, kadwa na met kano da pare badong kan marituyang. Nay, mapantan samot inteng. Ha? Intamot agbuya. Ay, alaman tayo naman kitain no da pagluganan ta tricycle. Darasem nga rod Na, Tapno saan pa'y amang roge ti pasalit. wen, makita ka no da pagluganan ta. Dimot ngamin imbagbagan ni Marito yang amapanda. Tapno kimuyog takadakwada. Ewan nga ron. Awan mo't nasasaw ni pare badong. Nang rugimot gaya man ti pasalit, inteng. Ay, ewan nga ron. Sa nabalay ta dapay mo't agkanta. Apay nga damot ni Marito yang anak katugaw ijay sangaw. Ay, makisalip samot. Ay, wan. May sa contestant ni Marito yang. Ay, nalpas nga tan anagkanta. Kasanungay nga amaw, kut agpada tamot akasagsag pa. Agbuya ta atap no maamuan ta no, nalpas, unusan. Nene, ada pa'y tugaw ijay. Ah. Sige, inta ijay, taintag tugaw. Ay, mala, tapno mayat ti pa nagbuya ta, no nakatugaw ta. Isumaro no nga kanta kan ni Tuya nga taga Kabildatan. Apag hustoan ni Marito yang ti agkanta, inteng. Mapanan iti intablado. Ay, uwan gagpesaw. Ni Marito yang tagkantan. Kita manjay katuday, bulong na't pumay payapay. Sabong namutan, tay simagaysay. Bunga namutan, tay kumidakitay. Ay na, talaga ang naglaeng ni Marito yang nagkanta. Ay, karot. Ay, mangabak nga ta. Ay, nalay nga kanta. Talaga nga ada talento ng agkanta. Ay, mga bakuma. Tapno ada ipanakal ti barangay tayo akabildatan. Ibisli-bislin, daramramay mo, ading numabalin. No, kumalan pinyaka, porosen ka, uray na ganus ka. Takanan ka, uray na akta ka. Katay to'y puso, kalumen na ka. Imbagadan tinangabak ni Marito yang. Ay, agure ka papanam ngay. Timbagdar ka ba? Ay, kat inakablaawan ani Marito yang. Ay na, dakelakit di ti premyo na. Ay, sige. Ay, umayak may. Nakablawak. Champion ti kabildatan. Ay, ada swerte nga agur uray iti ada talento na. Di dakal ti maitulong kadakwada ti kwarta a premyo na. Ay, katwan inteng. Nangruna kat awan ti pagsapulan ni Pari Badong ita. Ay, kinawan pa'y mula da ata kalgaw. Talaga nga awan pa'y tudok. Imbagkan ka na natuyang. Ado ti kwartam ita. Ay, di kagda nagkwaraw. Nayunak ti arkila ti tricycle mau. Ay, agyaman nana. Damot langan pagbayad ko iti utang ko kinikagawad ko anang. Uray siyak, inak mo't agbayad iti utang kaw. Tapno di nakanayon ariyawan ni Marikwanang. Ha? Ririyawan nakakadimat, nana? Ay na, wun kwarog. Gapo iti bain kaw, iso anak isalipa. Tapno makabayad ak iti utang kaw. Mala, agkuyog tangaroden ngagbayad. Imbag, taimbay kayaw. Oh, agbayad ka. Oh, inayabanda ka mapan makinom. Igaraw mo manen taugalim apailaklak amlatan. Ay, kad siyempre mo ta. Agayap da nga ron de libre. Apay,
Di mo na ngagtibagbagada. Asi kakanaw, tinalaing nga agambaing. Ay, sa oto umapal day ta. Sanda siguro naayaban na. Basta kisayam ti makinom. Tadi kamit nga rod gumatang. Apay kumagumata nga ngay. Basta dalibre, agawaan kit tuminom. Nagpuskol mo ti ropa man niya. Naimbaglakit din tasaan ka pa'y anakasarak iti tao adi na kayat tikas iti aramid mo. Awan man day ta kanyak tuyak. Ay nabadaw, alwadam kitday, tadi ka laam mo. No makatumpong ka iti luko-lukaw akainumam. Awan ka di ti madlaw mo kan ni Pari Badong, no kasjay nga agiinom kayo. Ay, bambantayan na kami kading nga agiinom. Saan mo't kitday? Ay, Kwa. Apay no kasjay mo't ti aramidam, tapno saan ka amabartek adagaws. ha? Apay, anyak nadlaw mo? Saan unay nga uminom iti arak, nga narawat iti pulutan. Ay, agpaiso ayat ita, dungo. Ay, nakapsot ka nga ron nga agsipot, tadi mo pa'y nadlaw. Saan mo't ngamin nga isa? Tikit kita Idi nagpulutan kayo iti pinapaitan. Nakitak nga ingguyod na ti malukong iti asidag na. Ha? Kutsara, idinto tasag paminsan kayo anag kutsara. Isugayam ama ibus adagos ti pulutan. Awisay, dagiti ka inumak. Nga umay da dito'y balay. Parchin mi ti kawitan na pataw. Tapulutanan may. Bayadan da. Nasaya at may tapno malakot at ipataw. Ibagak ka dagiti gumatang apartsain kan iluto dito yain. Ngaminton medyo na bartek da. Saan mo nga irwaramin ti karnay? Mangibati kami da. Anya, mangibati ka, kano ginatang da? Basta ti imbagak ti masurot. Syakton ti manggaw ang mangirwar. Pankunto di salasay, tajay kami nga giinaw. Si kaman lat makamom. Didak ibibiyang iti kalukwam. Anye, apay kumakalukwan ngay. Siya nga rog ti mang partay kan mang lutaw. Mangibati ak tumitay, tayo sumit ti pan nakatangdan ko na. Makipulutan ka lang arudan, at dapay latangdan ma. Nyati ko nam tatabataw. Ilakom tay barako apataw. Wain kwa raog. Ibagam, kadagiti kakadwa. Agiinom tayo, iji balay. Ijay tayo nga ilutaw, ijay tayo umitin nga agiinom. Sige, tawisak da ang gail. Ken dagiti kakadwa katanod, amayat amakibayad. Wain, tadakkal, jay pato may. Barako ko naman, naimas day siya pulutanayin. Manghala kami matan iti arak, tata. Ay, kitwan mo ta. Nabayag basit kay, adi tayo nagpulutan iti pataw. Ay, mayat nga rod manin, ati inom tayaw. Ariglado Iso nga umay kayaw. Uston taw, noon naluton taon, dito lagpulutan ay. Kagumatag ti Ricardo tuya. Itakaday. Wain, tapartsik matan, di pataw. Uston taon, no dadagiti manggatang. Kat agiinom kaming tumatay. Ayan nga ro, jay gatang ka. Ibagam ka ni Maricuana nga bayadan tantaw. Intun itid na ti bayad ti pataw. Imbag ano kayat ni Maricuan ang tiagpautang? Apay kita sa aning ngay. Mabitlaeng may. Agbayad ta, intun malam. Duraing kabayadan, napaman na maitid ti bayad ti pataw. Padasak ano agpautang ni Maricuan ang no adong aminin ti imu na nga imutang, dinan kayat tiagpautang. Ingka nga rudin Tanay, iluto ko nto'y pataw. Maray, pautangan nakman iti Ricardo. Itad kung tumulang inton malam. Anya ka di arikado, Maray. Ikanak iti laya, paminta, bawang kan sibuyas. Naimasakot ti lutpom Partyan man ni badong ko di dakkel apato may. Napaot nga abastoyo day ta, Maray, tadudwa kayo laang mat. Ay namaray, saan mi nga abastaw? Gatangan da pulutanan da kanaw. Ay, kunakman no abastoyaw. Agiinom da nga rot iji balayaw. Anya pa'y ngay maray, no di kasta. Kat,
makiinom ka kadimot. Namumata sa anak nga uminilaw, maray. Kumatangit-tangit iti arak ang kail. Ah, Huston to numalutong ti pulutan tayaw. ay sigurado nga ada pulutan kaanakan. Day tamo timbaga ni tata ba daw? Ay ingka nga ron bagaan ni Sam. Uno dagiti kakadwam ta agiinom tayo. Reglado ang kail. Inak kaya bandag iti kakadwa katanawd. Dumagas kaminto dito inton madamdama. Wanta kukuyog tayo. Ay, mangala tayo iti ado nga arak. Walang kail. Mapanak iti balay ni Sam. Ado kanukat ti arak na. Ay, imbaga na pa idi na minsan nga ada estate side. Ay, parang adapay. Mabayusan man ang ti karabukob na yaw. Nagimas ti arak ko naman. Sam, at nakadi pa ito ibagbagam nga arak mo nga estate side? Ada ah. Kaya't mo nga pagsanguan ta. Ay, alam lang ngayon. Tain tayo agsyat iti balay tatata ba daw? Apay ada pulutan ijay. Ay, partiyang nakano di dakil apato na. Mayat nga ron ah. Ay, urenak ta inakalaan di arakaw niya. Agrenak tayo iti arak. Ay, imbag ta mayat ni tatabado nga mang parte inye pato na. Si- Bayadan tayo kanaw. Pagbibingayan tayo ti bayad na. Ay, iso aya, shit. Makainom kan makipulutan ng pabayadan na diya pato na. Kastamot ti kunana. Nagmayat kami latan na. Tapno adda pulutan tayo. Sige, urenak nga ron, shit. Makamuka kadagiti kakadwam nga aginom dito'y balay. Papanamay Ay kat mapanak mo't ijay ayan dagiti kukumari ka. Agmay sa akit din a babae di tao. Idin to tagiinom kayaw. Poor boys da unlay ta inom yaw. Madalataking ka dayta. Mala, inangarudan. Diyak kayat amadanunan dak dagiti kakadwam nga aginaw. Masapa ka nga gawid Tasi kataginaw kadagito usaran may. Na, apay ngay asyak tagin daw. Naglalaingan yun ngay. Apay, waitress ha. Inawam ati paginuman nyo abasaw. Kandagiti malukong nga ramatin yaw. Mala, inakaw. Pinanawam mo't dagiti sa nga ile, maray. Saan ko asa nga ili dagijay maray. Kainuman ni badungkaw. Pimanawak tamareng-rengak tumanen ka dagiti katawa dagiti barte. Sa bagay, uray siyak. Diyak kaya tabambantayan dagiti agbabarte katattao. Nangruna no nagpipig sa ti katawa da. Makarengreng. Iso nga'y mayak ditaw, mari ko anang. Oh. Imbag ditaw tawan ti makarengrang. Mangirwarak man mo't iti soft drink ta uminom tayo mo't. Kunak no arak itayin ti kunam nga irwar mo, mare. Ay, maray. Anya nga tano uminom tayo mo't itinasangger. Kasano nga'y numabartag tayo? Asino nga iti aglakaw? Ay, ship. Karay-kay. Tangad kan duri matlang ti ginao ni tatabado nga pulutan tayo. Kaunan to siguro ti dadumaain ton madamdamasam. Bun ata, pinabayadan na. Di nakatgaawanan. Ang mga no igaraw naman tayo ugalinan Pero armon tayo inuman tayo, tarog yan tayo. Damat tan ginaok di talamisaan. Ay, una, tatabadong. Ada nga agpaiso ginaom ngam tangad. Kaya kan dure. Gawin tayo tumot lang na kita. San tayo mo't ang mapagigida na pulutanan? Ado pa ijay. Ado laki di ti arak. At no nagadot intugot ko nga estate side nga arak. Ay, irwar mo tayo maibagay abaso nga pag-inuman. Wan, ada kupita ijay. No iso ti kayat mo, Sam. Kupita? Tayo nakmanalahin tayo, duldulin ko ako kupita. Malak. Ay, nalamiisan to'y karabukob ko na kainom. Nakaginawa, idi minumak iti nalamis as soft drinks. Ay, madama siguro matanti inom. Dagiti adda ijay balayo, mare. Sigurado amadama ti panagpulutan da. Lakit di ang mga nukasladan pinadanuman atukak iyebalay. Sigurado an ariwawa da. Ay,
Marituyang, amangan no saan mon amaramanan jay pato. Ginatang damo, maray. Uray ibusanda. Kasanon no saan da abayadan, tanangala damot iti arak, maray. Ay namaray, intulag nga imuna ni Badungkaw. No kayat da agatangan sakbay a pinartina. Ay, maibagak man laday to'y kukumare. Angam, para kada tayo laang to'y ibagak Anya kadiday tamare, ibakam laang Adda ngamin nakaibaga analaing kano ni Pari Badong amakiinom no libre. Angam saan kanumot nga agparanod. Adda kasta nga ibagbagada, maray. Saan kano agumatang iti arak? Naglaing kano pa'y nga agpulutan. May bibos na yun. Ito yung karne ti Pataw. Saan kayo pa yung nagbayad? Kakadwa. Dinag muna yan. Bayadan mi inton madama. Madamatisip. Wan ma, tatabataw. Saan kami matatumaray? Nagbayad kami tao sa sakbay nga gawid kamay. Kasan nyo ngayon no, nabartag kayong tuuna yan? Ipalpalagip ko lang Ang mga numalipatan niya. Di ka agdan-dan ka di. Ay, itol. Tulad mo tumat ngamin kan ka nga. Di na kaya ti agparanod. Nay, saan na saya day ta sa uma? Sam! Apay, madi. Kat nagbagay mo. Eh, mga nakakidit sila. Taamom. Ti manganti sila. Iso ti magasangan. Balay ko ti pag-iinuman tayo, Sam. Nalipatam sa amin tayo. Kumpormi ti pagbagama. Apay, malipatak. Sa anak mat nga kabaw. Saan kami nga may, no? Saan ka nga nag-ayam? Kanya. Masigurado ka na bartukan dagiti agiinom ije balay. Ay, iswa sigurado. Ado, tidalusan kan innawam no makasangpet ka. Ay, day tamo ti pagmadyan na. No ijay balayaw nga agiinom da. Ay, no anya mo ngamin at tinakalaglagi ni Badungkaw nga agpainom ijay balay. Saan ka de nga imbagam, aga po iti pato na apartsenda, maray. Day tamo ti ko na, maray. Ngam siya ngarod mo ti mapirhuiso nga agdalaw sa iti nagiinuman da. Uray kumano kasangay na. Ngam saan mo ngarod? Ay, wun ngarod Angam, tanyang ngarod. Sagpaminsan lang, ano sana na? Kaibusan, J. Pataw. Hindi ka pa nagbayad. Sam! Singir kamat nga. Singir kat na kay pulutan kanto pa'y. Jacket ang singiran, kit na ibustikar ni Tipatan. Sa anak nga, kaihanak, idi kalman. Ha? No, saan ko nga madlaw ti naramid mo. Tatabad yung. Anya, tamay, anya tinaramid ko ako nam, Sam. Katno si sasango akiti lamisan. Nakita no, anya ti parte ti pato nga ginaom. Saan mo to pa ngayon, Ruar J. Lupo, kan barokong tepato. Ha? Ita, mabayad am kay din. Nagngina J. Bayad ti anak ngayon nalak. Ngam J. Bayad ti patom. Inibus tayo, J. Arak ngam sa anak to pa nga agsing-singir. Ay, kwa, Sam. No, kaya't mo, di kang kaeti kwarta, ta gumatang kaeti arak. Sky is the limitation. Ano kaya't mo? Awan ka dit inimutan. Madit, mairan-ranod lang. Agparanod tayo mata. Pimanawan, dagiti kakadwam ang nagiinom. Ayan nga, iti pagbayad ko iti Ricardo nga inutang ko kini Marikwanang. Ay, saan ko na pinabayadan, Tipata? Na, apay ngay. Nabay na nakitisaw ni Sam. Agpaisaw, timbaga na tuya. Amok ti makinaw. San ko amok ti agparanot. Nakasarakan iti tao anaturod anang tubngarkan ka. Ado ka ti bagbagada.
Analaing ka makinom kan agpulutan ngem ihimot ka kanaw. Ay, saan kun nga ulitin to yan? Kababain, naplanga kiti imbaga ni Sam. Ay natatabadong, madimat ngamin ti agpailibre, ngam di mo amo ti agilibre. Ayan na to yan. Ayan na. Ay, Anya ti berbero ka. giwalit ka. Awan mo tinito'y bulsak. Ay kadya ka mukan ka. Apay abiro kam kanyak. Ay, unay, ay tulungan nak mo tinamang birok. Ay nabanugan nakpay laeng met amang birok. Nang ikabilab aya. Ay, wanay. Dito'y lang bulsa ti pantalon ka. Napnapanam aya. Dayta ti lagi pem. Taamangan no nabatim ijay napanam. Aha! Huwag, malagip kong tuyang. Nabatik iji tersina ni Marikwanang. Ay kating kadamagan kin ni Marikwanang no nakita na di walit mau. Marikwanang, nabatik ka dito'y giwalit ka. Nay, awan mat nakitkitak awalit dito tersinak. Sana yan, naggapuwak dito'y itay. Wan, kano nagistambay ka pa'y dito tersinak? Kita pa'y awan na batay. Ang mga nuinala dagiti nagistambay at tanawd. Tay may daket kalpasan na pimanaw ka. Sino dagita tanod ngay, Maray? Siya na mabalin ang mapukaw, di walit ka. Apay, ado ayat ikarga di walit mau. Ay, adu, Maray. Napunaw iti kwarta na dyan. Ay sus. Apay nga mintay imbaten. Jak imbati, Maray. Natinag dito'y bulsak. Iso nga rod a pinidot dadagaw sa nadlaw da siguro nga ado ti kwartana. Ay, napuskol ti kwarta na dyan, Maray. Aglop-lopyas asag sa sangaribaw. Ay nagadaw no kasta. Kita man, no sino ti akin kukway ti dahi ti awalit. Ito inalingid ti pangkitaak. Tano ado ti karga na kwarta. Kukwa kaon. Ne? Ay. Puro mga resibo ti karga na. Na? Ay di mo ni tataba daw. Ay, kaya nasawan. Iso ti akin kukwa iti dahi ti awalit nga wang karga na kwarta. Anwo nga dito. Ang isublik pa nga tawon ay belang kaon. Mapukpukaw ti walit ni pari badong ko na, Maray. Wan ka no, Maray. Nagado ka no ti kwarta a kargana. Manu ka no ngay? Kunana mo't asag sa sangaribo ka no anapuskaw. Ay, kat no kasta. Saanan nga isubli ajay nakapidot? Nasyaklaan ko mati nakapidot. Isublim pa dyan kwarta, Maray. Isublik Apay ko mga alaag ngay kadjakmat ko Ay, uray syakmat Mabainak ang mga laiti kwarta asaan kumat ako Ngam asino ngay nga ta tinakapidot ijiwalit ni kabadong nga ado ti kwarta na. Anya pa'y later aramidem ngay. Ingka i-reporten akin ni Kapitan ang mapukpukaw jay walit mau. Why, mapan ko i-report. Tay ibagak man nga ado ti kwarta na. Imbis ngawan. Na, apay ngay akas ta ti ibagam. Agulbud ka man ako nakaon. Ibagam atipod naw. Kitap no inton agsublay at unton ti karga na. Anya ti makunam ngay. Ay, makaammo ka? Na. Sus! Kaslamat Biyernes Santo dahi tarupang paray. Huy! Anong nangyari? Daw may ko i-report, paray. Anya dahi ta nga i-report mo? Mapukpukaw, di walit ka. Ha? Ay, nakapukaw mo? Ay, paray, ada kwarta na. Ay, adua, paray. Manaw? May 1 milyon. Ay, nagbasi... anya? Ay, milyon? Ay, nagadumatay. Agasam mo dahi ta. So nga may ko i-report dito yung barangay hall, paray. Tanaskin na may sublikan niya, di walit ka. Hey. No asino man tinakapidot, iti walit mo. Isublida pa nga ta. No, dakarga na 1 milyon. Oh. Iso nga ron nga umay ko i-report, paray. Tapno matulungan na. Kure ka. Kasano mo nga imanay, ti may 1 milyon iti walit mo.
Ay, damagang pa lang mo, pare. Naiyanay ko Manulang mo day tamay sa milyon ngay. Imanay amin iti wallet mo. Ay, saan na napatagday ta, pare? Itata na report kun king ka. Tulungan na kaw namang biraw, giwalit ka. Paray. Adan to bingay ko no mabirukan ta di wallet mo. Ay, win pare, ada. Anya ti kayat mo, kagudwa milyon? Dakil unay day ta. Uray 700,000 lang. Da kayo ka tinagis-istambay dito tersena, kalpasan apimanaw ni Kabadong. Nag-i-standby kami kagawad. Kadwak dagiti daduma tanawd. Asino kada kayo tinakaalay di walit ni Kabadong anatnag dito tersinak. Ha? Nasken ang maisubli day jay awalet na. Oh, Taamom ti karga na day jay akwarta. manungay kagawad. May sa milyon. Anya? May sa milyon. Kasta ti kunanay di barangay hall. In-report na ngamin kan ni Kapitan. Ang dagayam karga na may sa milyon. Ngumapay nga adya mo nakita iji wallet na day tagatan. Ay, amang ano nakasigpit laang. Ay, kita agto na laeng. Oh, api adi ka matagtagaray. Ha? Nakita yo ka di walit ni Kabadong. Ay, saan kagawad? Ay, alang raw. Innakaon tanay. Innakpay man nagpasada. Ayun na nga, di tayo timay sa milyon nga ibagbaga ni kagawad ko na. Oh. Uray balibaliktad ti wallet ni Tata Badong. Awam makita ka may sa milyon. Nakaisigpitan na nga dito. Awam mo puro mapapilda ito na makakita akmat ko man iti may sa milyon ng awam mo. Ayan na nga iti may sa milyon dito wallet ni Tata Badong. Ay, banag. Ay, an-anwan tangay, di kagudwa milyon agatan, nga itad kanyak ni Paribadong. Oh. Anya, ikan nakat kagudwat milyon? Wan, ikan na. No mabirukan mi ay wallet na mapukpukaw. Taapay nga ikan naka iti kagudwat milyon? Di mo aya amaw. 1 million ti karga di wallet na mapukpukaw. Anya, imma na ijay walit na di may sa milyon? Day mo ti damdamagag. Wan ka no kuna naman. Ket ita, no mabirukan may. Gudwaan mi, day 1 million. Na. Iso adamdamagag ka no, an-anwan tanto day agatan. Ay, agdamdamag kan. Kat diyo pa'y matnabiro kan jay walet na. Ay, mangsigsigurado kan. Nungay 1 milyon na. Ay, adda nga rod ka now. Suruam ki din jakin kukwa. Kan maysa, pangalaan na ko maitimay sa 1 milyon. Ay, wala niya. Ay, pangalaan nga di Paribadong iti 1 million. Agbangbangkag nga agpaiso. Ang sangkakanlang matjebang-bangkagan na. Ay, wala niya. Kan saan damot ang nagbangkag itakan ni Tuyang? Ay, pangalaan na ngay, itimay sa 1 milyon. Ay, damagak tuma. Nagrigatan ang mabirukan day taawalit ni Badong maumaray. Nay, apay anak ko namday tamaray. Ay kat ko nanamot ngamin nga dakarga na amay sa 1 milyon. Kag agpay sumag nga may maray. Apay akas lasaan ka mamatay. Nagdakkelan agad ti karga na no bilang. Walit nga raw. No adaman nakapidot. Sanan nga isublay. Kukuanan adya may 1 milyon. Makonsensya kumamot adya nakapidaw. Taigatang miti bugoong kan bagas day dya akwarta maray. May 1 milyon? Igatang yu lang itibugoong kan bagas. Kag day tamot ti kasapulan may. Tapno agbiag kami kin ni Badong ka. Ngamen, no may 1 milyon ti karga na. No siyak ti nakapidot. Ay, dya ko ni sublay. Kukwa kun day ta may 1 milyon. Kastaya. Ay kisayan tayo na di karga na. Ah. Nungay aramiden tayo akagudwat milyon. Maisubli nga ta. Anya? Nakitam ka di wallet ni Kumparik Abadong, usay. Nay, awam mo nakitkita, kapitan. Mapukpukaw ka no kit. Ti karga na ka no kit.
1 million. Talaga ka day, 1 million, kapitan? Isubati ko na na. Nakita, 1 million iti wallet ni Tata Badong. Ay, naskan na mabirukan tayo da dya wallet. Kaasimat ni kumparet. Sige, tumulong ak ngagbirok, kapitan. Kita ak tumanin man da dya wallet. No talaga mo ilang nga ada 1 million na kargana. Naisilsil nga ta, ha? Ay, usit. Adan sa ibagbagam. Ay, awang kapitan. Tikunak, naskay na may subli ka ni Tata Badong da dya wallet. Saan la adya wallet, Pati ti karga na akwarta, 1 million. Nimutan kapitan, timang birbirok ijay walit mau badang. Baya mabirukan na. Isaon ti agdamdamag kadagiti tattao no nakita da walit mo. Ay kat bayam Apay, imbagam kan kwa na nga dakarga na amay sa amilyawn. Wine, imbaga. Oray awan met gayam apolos kargana. Tapno maisubli nga rod. Kahit ita ni kapitanen ti marigrigatan ngagbirbiro. Wine, timbaga nga igudwaak iti kagudwa a milyon no mabirukan na. Ay, awan lat di kar aramidon si kabadong. Kasanaw no mabirokan na. Pangalaam iti kagudwat milyaw nga itad mo kinni kapitan. Awam mo ti makita ka may 1 milyon na nakasigpit iti wallet ni Tata Badong. Ang mga nasken awar-warek ti uneg na. Anda siguro. Ay, kartibak man. No ada, milyonaryo aktaon. Anya ngay inteng. Nabiru kam jay wallet ni kumparim Abadong. Ay, saan nga rod? Ay, sikat agbambandog nga agbirbirok. Idinto tadya akin kukwa, adala ang ijabalay dang agkuy-kuyakoy. Kasta aya? Kasla si kamot tan tinapukawan ti wallet na. Ay, amom, no anya ti problema ita. Anya day ta problema. No kasano agastusan jay 500,000 nga itin na kanya. Ay, saan man aday ta ti pampanunutab? Saan? Ay, agasum nga day jay 500,000. Ay, di mo to pa'y ammo, no talaga nga adamay sa milyon akarga jay wallet na. Apay, di ka mamati? Ay, talaga nga agdua-duaak. Ay, diskumpiyado ka matataw. Mapanak ija salas kit di. Anya ti aramidam dita. Ay, panunutot no pangigastuak ija 500,000. Ay, agluto kan. Ay, mabisi na kahit nagbirbirok iti 500,000. Maruruda ka talagan. Nabambanuga ka ng kartib iti wallet ni Tata Badong. Kinarti-kartib kon iti babasit. Ngam awam makita ka may 1 milyon. Ay, ulbud day di ala kaya. Awang ka di ti karga na 1 milyon ti wallet na. Ulbud ni Tata Badong. Ay na, sapa inararapap ko mga agbalin a milyonaryaw. Ay, isublik pa'y nga tada ito'y nakarte-kartib awalit ni Tata Badong. Di na mausar da ito'y na. Anwin na ngay. Panagkunak, sana na may subli pa di wallet ni Badong Mau. Day taman ngamin Abadong, tanagdakkel met unay agatad ti imbaga na karga di walit na. No kumatimbagayaw, kat maikan iti gunggun natin makaisubli iti day di wallet. O, tinabayaga na naisublay. Ayun anya, mayat day ta singasing mo amaray. Oray dito yan sangwanan ti tersi na ka maisurat di maikan iti gunggun na di makaisublay. Sige man nga rod maray, isurat mo, tapno maisublay. Anya nga dito nakasurat dito sangwanan ti tersi na yo kagawad. Itala ang makita mait, nay. Kabasa, ma. Ay. Bawal ti agutang, ni? Saan nakasta ti nakasurat dita? Anya, bawal ti agutang nga ibagbagam maut. Ay, sabali aya.
Apay niya nga rungay data nakasurat. Nakasurat dita ang maikan iti gungguna ti makaisuble, iti mapukpukaw awalit ni Kabadong. Ah? Ay, kasta ya tinakasurat. Ay, manungay ti gunggunana no may subli jiwalit na. May sa milyon nga ta. Apay, nakita mo ay walit ni Kabadong. Kasanupay ang may subli ngay nakarti-kartib kumutay. Apay, ang nakarti-kartib mo, inananaw. Kapitan. Apay? Ada ko maipudnok kang kakapitan. Anya nga data nga ipudnog. Nabiro kak tiwalit ni Tata Badaw. Nabiro kam? Itid mo kanyak. Inta isubli. Mangan mo no kinisayam jay may sa amilyan. Ulbud ka din ni Tata Badaw. Kano oray piso ka makarga na tiwalit. Unay mo day ja taon. Agure ka. Kayat mo asawan. Inulbudan nakmanan day jay abadong. Kaduan na, kapitan. Tainta isublay. Adda kanu ka gunggunan di makaisubli iti walit na. Nungay 1 million. Di ada pagkudwan ta. Sagmamanutang ay. 500,000. $500,000? Sige. Mapantang aro din. Usip. Ayos! May subli mo lang ang jiwalit ka. Ada kan kuha na paray. Usip. Irwar mo ti walit na napidot mo. Manungay ti gunggunan ti makaisubli Tata Badaw. Basta iruar mo pa ya. Pagtungtungan tayo, jigatad, nung makitak na itawalit ka. Irwar mo nga minin usip. Darasam, di mo pabayagan pa. Lantoy, nay. Pare, pengay. Nakakabil mo tin iti supot yung walit ko akas lamot na karti-karti bay. Nagloko kan. Apay akinarti-karti mo usip. Kabinirok ko gayam di bagbagana amay sa milyon. Ikit na biro kam? Awamait. Kinalkal ko pa ano na isigpit ng mawamait. Kasano day taparay? Awam magayam 1 million na kargati mapukpukaw awalit mo ako nam. Ay, kuha nga may pare. Itid mo di gunggunamayin to, nakamitin ng isublay. Aya, gunguna. Kasano ko magunggunaan ka? Kinarti-karti mo mitay. Ano pa ngay, day tawalay. Wanang naisublay. Uwan ka ron. Naisublin ti walit mo paray. Di gunggunak. Jay mat gunggunak ang nagbirbirok. Agasam ta, intero a kabildata ng ti sinursor ko ang nagdamdamagan. No, ayan ti walit mo. Ay, pangala, ngay titid ko kada kayo agunguna. Saan na mabalin ah? Itid mo di gunggunamay. Ay, rumuwarak man langit pare. Ay, Ni, napamut ng kapitan. Itarayan nan samot tinda tao. Nungay surutin ta kapitan. Ay, luk-lukhun na taday ta apari badong ah. Ay. Madiday ito ngay naramid na. Ingkatangan ka ni ti baro awalit mo. ay, diyak kaya tagwalit to yan. Mapukaw to maday. Dakil agulo, ti parnuayin na. Kay si kaman nga may tilay bagbagam. Inalilaw mo dagiti tattao. May sa milyon. Di kanto pa'y nakakitkita iti kastagatan. Kita mangki din no, lumabas dito balay ni kumpare ngenteng. Ta mga basi-basin na. Gapo itiguran na kanya. Ay, tatabadong. Saan nga min anasaya at ti agulbod? Kan ad-adda asaan anasaya at timang tagikwa. Iti wallet adi mo kukwa. Ay, nagado ti problema maray. Isumat lagayam akas ta tilangam Apay maray, anya tilangak. Ay, saan ka pa yan ang makapagsagaysay? Kasla kaririing mulat ta. Ato nga ron ti problema. Ay na, amin tayo kat adda problema na, mare. Sika lang, ay ikatawam laang dagiti problema. Kasta ti aramidang maray. Kat anya ngay. Ay, kastantuman nga ron ti aramidang. Wan, kan agsagaysay ka man mat, mare. Uray no ado ti problema.
tapno saan amadlaw a problemado ka. Ay, problema ni tuyang ko, pare. Ay, apay a problema ni tuyang mo, paray. Awaday, saan mo tingag sagsagaysay? Tiaramidem, pagsagay-saya maura steel brass. Ah, ay, kasla na unaglat na ti pampanunutin na, pare. Anya? Ay, amangan mo't no ada ti problem na, pare. Kanya kayo mo ti problem na, pare. Amangan mo't no si ka ti problem na. Ha? Kanya, siya ti problem na. Apay kumasya ngay. Naggagata ka tao. Ay, agawid ka kay din, pare. Tayong kapag sagay-saya ni Marituya. Katawan ni tuyang ko dito, unag. Tuyang! Tuyang! Adak dito. Ay! Kanya tikat katawan di tayo. Ay na, ag-agasak man to'y bagik a problema daw. Kanya. Umay ka kidi at makipagkatawa ka kanya. Ay! Ay, nagmauyong kansan tuyang. Katawan day tabagay, di tasangwanan, di tiserbeng. Ay na, nagmayat gayam nga agpay sa tagkatawa ba daw. Ay! Ay, padasig mamay. Sigay. Aw, kanya tema ko nam. Mayat ang katawa. Uwin nga raw, limag ang dirig na tuyang. Ay! Agas nga agpaiso ti pa nagkatawa ba daw? Wine! Saan niyang sagsagaysay? Saan nga agsusukat? Saan nangagsuksukat nga? Kano makabulan nun day ta t-shirt mo, di mo pa'y sinuksukatan. Ay! Ay, wala niya. Hindi ang sukata ka ang tuyang. Di ang sagay-saya mga round. Ay! Tunggal umay ni Marito yang dito tersenak. Kanayon anak kami suot. Iso nga ron nga idinagsabat kami, imbagakken ko anang nga agkatawa. Taday jay ti agas ka dagiti adu a problema. Apay, ado kano ti problema na. Isumet ti kunana. Anya ngay mo ta problema da ita. Ay, basta kunana nga ado. Katsyak, problema ti saan na panagsagsaгаysay. Dayta nga ron ti kinunakken ko na, Maray. Agsagaysay ka, kunakken ko na. Katsapay kumaatadenggen na. Ay, kita man kit din no umay gumatang duti tersenam no nagsagaysay metlaan. Wan maray. Kano saan pa yan nagsagaysay? Ay, ado ti lakok asagaysay ditoy. Ada pa'y sugod ano kaya na. Ay, bagan. Sumardin kang nagkatawa. Nakasagay-saya ka. Ay, wala niya. Di na kon katawaan. Kunamay nga agas ti katawa. Pudno man. Iso nga agkatawa mampay. Tapno maagasa na. Ingka kidi agsukatan tanay. Sa balin ti kulor day tapuraw at t-shirt mo. Saan mo nga minin asinuksukatan? Nay, maray. Agi display kamot itilakaw. Yuwan maray. Apay, anyaya tikat katawaam. Awan, kaya't kulang tagkatawa. Ay! Siyak ka day tikat katawaam maray. Saan, maray? Apay kumakatawaan ka? Mas daawak man kan katagkat katawa ka sumunga dito tersinak. Hey, naragsakak nga main, maray. Uy nga rod itinaw di ngay may ka dito tersinak. Kasta lang unay tila dingit mo. Ita, agkat katawa ka mat. Agas nga minti pa nagkatawa, maray. Kumbaga ni Maribanang dayta. Kituan, padasam ka day. Padasag tay. Agkatawa. Ibagadan tukid ding agmauyo nga. Sino kumamot nga iti mangibagay ti dayta? Sige, maray, padasam tagkatawa. Kan may sa, awan mo tirumba nga katawaak. Siya man lang ang tagkatawa. Ay!
katawaan. Ay, Na, agas maray! Agas! Ay! yay. Inak mangkat katawaan tatabadong. Maditel daw ko ita. Ah, apay amaday. Nakiasawa nga rod iti sa bali di balasang armag iti abagatan. Anya, nakiasawa iti sa bali ko nam. Iso nga rod kayat ko tagsangit ko ma. Makaluluwa nga rod ko ma. Nagsakit tinagam ko. Kino nabayag nga inaram ko. Ita sa bali ti pakiasawa na. Amom, ti agas na rayda. Amo ka. Arak. Ang tagarod din nagshot. Anya nga rakasasawang bay. Ah, tap na maagasan ati marikrik na. Anay ka. Nagsakit. Anay! Ti agas na rayda, kusay, pagkatawa ka. Pakawan mo ti katawa dita. Nasaktaan na nga ron, katawa at. Padasam nga min na. Kaya't ko nga ron tagsangit. May mayat magkatawa ka. Iso ka di at talaga ti agas na. Weng, padasam nga min na. Oh! Ay, sige man. Ha? Ha? Eh, Ha? sige, saan ka mababain? Pigsaan pa'y tagkatawa. Pigsaak. Weng, kasunay. Ay. Kasta? Wala ali ay tuloy ba? Ayun na yan, kasla matiptipay. Malah, tuloy ba? Aguri ka. Limag ang ngagpaiso tirik na ka. Tukay. Sige tataba dong. Agiddan tang agkatawa. Marikwana. Anya ti aramiden da pari badong ijay igid ti kalsada. Agkat katawadan samot. Anya launay nga taay ti katkatawaan da. Mas dawak nga rod maray no apay. Ay, makapaakar mo ti panagkatawadaan niya. Oray si ka, maakakaran ka, maray. Kunak man syaklaan. Ay, kasla kayat kumutan ti agkatawa. Wen nga rod, maray. Agkatawa tamutin ah. Ay, kawan Ay, biyag aya. Makapakatawa at talaga. Napan ka lagi matang ijitersina ni kagawad ko anang. Ang manyat urasain. Ay, napanak gimatang iti dos asuka. Day talat ginatang mo. Ay, dos! Kasano, katawa kami akatawa ka ni Kumarik Akwanang. Tapay. Anyat kinat katawaan nyo ngay. Ay, naan ano day tangipin mo, inteng. Bungal kamutan. Dinakman katawaan. Naikat nga ron, di may sangipon ko. Ay. Jak amaw, takilatan natin. Ay, hawanan. Bungal kan, inteng. Katawaan nak nga. Nay. Ay, kat makakatkatawa akmot nga men, gapo iti langam, inteng. Ay, bungal, alakay. Ayun kakidiag luton. Saan aday ta kumanatawat yar aramidem? Ay, wen gayam anya. Inak gayam agluton. Ay, agsardeng ka nga katawa. Maruruda kunday. Ay! Gumatangak man iti sardinas maray. Sardinas lang nga rodan ti sidaan nyaw. Katawa ka pa'y lang nga katawa. Uray sardinas ti sidaan mikin ni badung kaw. No naragsak kami nga agsida. Kasla kami nagsida iti lechon baboy maray. Kastagayam. Wun maray. No ada sa bali ang makakita kan ka, ibaga dangag mauyong kan. Uray ibaga dangag mauyong nga. Tanaragsakak man. Sa bagay matkit di Oh, at tigat-gatanga pa sardinas. Thank you, maray. Agyamanak dito'y lechon asidaan may. Lechon? No naragsak ka, maray. Lechon ti panagkitam iti sardinas. Wahay!
Mangantan pa dong. Umaikan. Ay, Ate si Daita. Dayta, oh, sardinas. Nya. Mayat to yan. Adaw, ti kanay. Una, naragsak tagayam amangan. Ay, nagmayatin nga ti mga no naragsak ta. Inteng, mangan kan di mo mulagatan dayta ilutok asidaan. Takukod ti baboy dayta. Ay, kasano ngay ama si dadayta? Hay kat, kinitam angal ngalin Apay, problema dayta ya. Mabuti nga ko nga kinit. Mga no, maipurwak pa iti daduma ang ngipin ko. Aywan anya. Ay, dinakman katakatawaan. Kasla kaya't mo amay kat amin ang ngipin ko nga. Ay kat, no mabutang ka nga agkinit. Ay, siyak lang arudan at imang sida iti inlutok. Apay, naglaing ka. Ala, mangantan inteng, di mo sayangan ti sidaan. Jakayat. Mabungalanak to manin. Ad-adan akatawaan na. Nasaya tada kayo, nakakagawad ka. Rugyan tayong timiteng. Nay, apay nga'y kapitan. Anya nga apay asasawot. Bungal kamot taon, sapay di tasangaw. Una rod. Imuna, may salang tinaikat. Hindi nagsidak iti kukod ti baboy. Dua man din tinaikat. Iswatan lun. Nakakatkatawa ti langam, kapitan. Makakatawa ak iti langam. Ipiktiv di agas ngayon bagama, tatabadong. Awanan ti sakit tinakam kaw. Ay, kat nasaya at ano kasta? Sinurot ko din bagam katawa iti 3 times a day. Kasla ka nagtumari ti agas Kay sumak ko nam. Kahit kumusta ti marikirik na mitangay. Ay, nalagaan na. Ma'am, tatabadaw. Anya Daita. Panagri na ka, mabalin man nga agaran mak iti sa bali abalasang. Ay, katuwin na. Nagado di tababalasang nga mabalin mo nga naman. Anya Daita atukay. Kasla tukar ijay kasaran na. Iti bagatan. At kasarjar ar magkabalasang. Anya hindi marikirik na mita, kuset. Ay, naragsaka ka. Kino naawat ka, nasaan ada kami ti para iti tunggal may sa. Ano ngay, mas napimpintas to pa iti mamamaw. Oh. Ay, agkatawa kan tumanin ang araw, nukas ta. Wala! Agas gayam, agpaiso ti pa nagkatawa. Ay, mababainak. Jak sa kayatan ti sumango kadagiti people in the world. Nay, apay ang mababayin ka ngay pare. It no si good mic, nga awan babayin ma. Mariknak nga ron tibayin. Gapo iti daytoy. Bungal a kapitan. Kita ta, oras si katawa ka. Ay, pondo mo nga minabungal ka pare. So, mabainak no, da masabat ko at tataaw. Katawaan da, gapo iti pan nakabungal ko. Uray siyak pare, katawaan ka bay. Tuno ko si kati pagipapasak iti sakit tinakam ko, nay. Ay, saan mo tin na pare? Apay kumasya nga. I will hurt you, makita, nay. Ay, umadayuwa man langin pare. Narigatan ti madanaw. Kasano? Ay, bungal lang nga rod da taon. Katawaan nakpay laang mait. Amom ti agas na day tamarikrik ng pare. Ha? Anya kumangay ti agas na. Agkatawa ka pare. Sige, padasan. Ay, marurudak nga raw. Pagkatawaan nakpay laang, di kasla agbagtita kaon. Padasam nga min pare. Ay, no saan nga epektibo? I will hurt your rupa. Wait, pare. Sige, agkatawa ka. No kaya't mo, kumpasan ka. Anya? Kumpasan na kakasla gitara kan agkanta? Wait, malah, agkatawa ka. Agkatawa akastip na. Kumpasak iti imak, pare. Kasla agbibait. Up. Mayat sa gagpay supari Ay sus. Mayat ko nagtumay. Malah, agkatawa ka lang, pare. Aging gamagasan ka. Nagragsagaya matalaga ti biyag dito'y rabaw ti dagatuyan. Uray no adaw ti problema niya. Una,
tanaragsak ta akanayaw. Mayat gayam no nakaisam ka niya. Una, agkatawa ta sagpaminsan. Namiris ka, ngawan gayam problema ta. Adaya, awan mo tiyambaw. Way, nawan to yan. Iso nga agkan ka, madam. Ay, badang. Ay, kabaranggayan. Rumbang anaragsak tayo na. Uray narigat la ti adda apanagyan. Ala sigay. Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.